Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 18 tarík Epril 2025, cúkkubaror hóbor, ARC News. Hóboror surhí. Arkanor decóitta Ruáingga laddú Folostini maincólla sinta gorér Bangladeci. Bormar decór kúcir dinor thaimot diyé 4000-or uore ziyólor hoñdi eri. Militari zimmadaror elan, ettefak ói ham gorí zaibar bagir dháiyoré. Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahimor sófor Thailandot, Bormar hálot. Hóboror tofsil. 2016-2017 máde Arkanor wotoni decóitta Ruáingga musolman ókkolóre Bormar hókumotor torfóttun koum hótom karwai jenosaid gorónor zoriya házar házar Ruáingga ókkolóre Arkanor zobinor uore cóhid gorí félaiyóre, 10,000-or uore Ruáingga ókkolóre házai félaiyóre, 12 lakor uore Ruáingga ókkolóre Bangladecór zobinor uore durai diyé dé Ruáingga ókkolólla bóliyóre Bangladecór musolman ókkolé hár thaimor máde báfa sinta gorí aiyér dé yiánoré Bangladecór musolmanor dhái ókkolór torfóttun becá-becí perecanir sáte elan gorí aiccé dé yiánoddú Folostinor Gaza máde yó Israilor torfóttun din bodin ocánti jenosaid ókkol gorí aiyér dé yiánolla bóliyóre yó Bangladecór musolman ókkol becá-becí perecani zahér goríyoré aiccé dé yó asé. Arkanor musolmanoddú Folostinor musolmanor uore eto torika gorí zodi zulum ókkol gorí zadde óile musolman ókkol táibar zaga hoçé hoiyóre yó Bangladecór musolman ókkolé lastat lami horotal ókkol gorí aiccé dé yó asé. Amerikar torfóttun Israilor uore modot gorédde yiánolla bóliyóre Gazar musolman ókkolóre mari faredde hoiyóre yó elan gorí aiccé dé yiánoddú ehónor thaimor máde dec duniyar hañsé musolman ókkolór torfóttun bisar ókkol diyóre aiyér, tuáñra bisar nogoródde óile sámme zai hondilla óibo yián hoói nofaré hoiyóre yó Bangladecór bodda musolmanor zimmadar ókkolór torfóttuno elan gorí aiyér dé yiánoddú Arkanor musolmanolladdú Folostinor musolmanolla bóliyóre hár thaimor máde Bangladece báfa sinta gorí zadde yiánoré yó Bangladecór Chief Advisor Doctor Muhammad Yunusor torfóttuno elan gorí aiccé dé yó asé. Arkanor Ruáingga musolmanor mamlaré zoldittú zoldi hól gorí dibolla bóliyóre dec duniyar hañsé elan gorí aiyér dé yiánoddú Folostinor Gaza máde solodde etorilla zulumoré yó zoldittú zoldi bondó gorí zaibolla bóliyóre Bangladecór hókumotoddú, Bangladecór pablikoddú, Bangladecór musolman báiyainde elan gorí aiyér dé yiánoddú Indiyar Kocmiror uore yó musolmanor uore ocánti ói aiyér dé yián zoldittú zoldi bondó gorí zaibolla bóliyóre yó elan goríyoré aiccé. Yián óiye dé Bangladesh Report. 17 tarík Epril 2025-or hálotor máde militari hókumotor torfóttun 4000-or uore ziyólor hoñdi eri diyé dé yiánoré militarir torfóttun elan gorí aiccé dé yiánoddú Bormar kúcir dinor thaimor máde foóila baror máde 4893 zon ziyólor hoñdi eri diyé dé, ér bútore baár decór manúic ó 13 zon asé dé yiánoré militarir torfóttun elan gorí aiccé dé yiánoddú eri diyé dé ítara ar mota zodi husúri gorí aiyér dé óile sáza maf diyé dé íin só husúri goríbo dé yián loiyóre ziyól mari zaibo dé yiánoré yó militarir torfóttun elan gorí aiccé dé yiánoddú nahókot Bormar decítta ókkol dóijje dé ítararé asté asté ehónor thaimor máde eri di ailé yó Arkanor wotoni decítta Ruáingga ókkol Bormar decór ziyólhánat asé dé ítararé eri dedde yián dahá nozadde yiánolla bóliyóre kemot asé dé Ruáingga ókkolé becá-becí perecanir sáte elan gorí aiyér dé Bangladecór kemottún baár decót zaibólla bóliyóre Borma báiyoré boóut Ruáingga ókkol ziyólot Bormar decót foijjé aijó foijjonto eri dedde yián cántir torof loi dahá nozar. Bafma ókkolé dec duniyar muúntun elan gorí aiyér dé militarir torfóttun boóut Ruáingga ókkolóre nahókkot dóriyoré ziyólor hoñdi banaiyé, goijjé, aijjó foijjonto eri noder, zoldittú zoldi eri dibolla buli militari hókumotor hañsé yó Rohingya ókkole elan gorí aiyér de yó asé. 2021ot militarir torfóttun ana tínguri baade becá-becí Bormar decítta ókkolore ziyólor hoñdi banaiyé, ítarare aste aste eri der, eri nodedde ítarar ziyólor sáza yó homai diyaiyé de yíanoré yó militarir torfóttun elan gorí aiccé de yó asé. Bormar decór buddí doiya Dong Sen Suu Kyi dót tamaddáre yó eri dibolla buli Bormar decítta ókkole elan ókkol goríyoré aiyér de yó asé. Yián óiye de Myanmar report. Militari zimmadar Min Aung Hlaing or torfóttun 17 tarík Epril 2025or hálotor máze Bormar decór kúcir dinor thaimor máze e hotáganoré elan gorí aiccé de zoldittú zoldi Bormar decítta biyaggúlun miliyóre militarir fúañti ham gorí decóre cánti gorí en hoiyóre militarir torfóttun elan gorí aiccé de yíanoddú hátiyar dóijje de dhái ókkolore elan gorí aiccé de hoijja fázat nodiyóre thibilot boiyóre cántir torof loiyóre mocra gorí zai hoiyóre yó militari zimmadar Min Aung Hlaing or torfóttun bagi dhái ókkolore yó dawot di aiccé de yíanoddú Bormar decót hátiyar dóijje de dhái biyaggúlun ettefak óiyoré militari loi ham gorí decót cánti aní hoiyóre militari zimmadar Min Aung Hlaing or torfóttun elan gorí aiccé de yíanoddú aiyér de Disemboror máze Bormar decór máze cántir torof loi elekcon bút gorí zaibo de éçe hár koum hár manúic ókkol ettefak óiyoré cámil ói zaibolla buliyóre militarir torfóttun elan gorí aiccé de yó asé. Militarir torfóttun elan gorí aiyér de iínoré honó dhaáiye kobul nogorédde yíanoddú Bormar decólla ham gorí aiyér de National Unity Government, NUG torfóttunó kobul nogorédde yó asé. Yián óiye de Nirinzara report. Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahim 17 tarík Epril 2025or hálotor máze Thailandor Bangkokot foóñiccé de yíanoré Anwar Ibrahimor hotá hoiya zimmadaror torfóttun elan gorí aiccé de yó asé. Thailandot noiya Prime Minister boni aiccé de íbar loiyóre yó cántir torof loi boiçókot mocra gorí zaibo de yíanoré Anwar Ibrahimor Twitterottún lekíyoré aiccé de yíanoddú Bormar decólla buli báfa sinta gorí zaibolla buliyóre Thailandor máze sófor óiye de yíanoré yó Anwar Ibrahimor hókumotor torfóttun elan gorí aiccé de yíanoddú ehónor thaimor máze Malaysiar hókumotor torfóttun ASEANor chairman hísafe zimmadari gorí aiyér de yíanolla buliyóre Bormar decór uore suk diyóre báfa sinta gorí zaibolla buli Thailandot sófor óiye de yíanoré Malaysiar torfóttun elan gorí aiccé de yíanoddú Bormar militari zimmadar Min Aung Hlaing loiyóre yó hotábattára hoói mocra gorí zaibar asé hoiyóre yó Anwar Ibrahimor hókumotor torfóttun elan gorí aiccé de yíanoddú Bormar decót búsalot lustan óiye de decíttar babote yó báfa sinta goríyoré hár thaimor máze Malaysiar hókumotor torfóttun modot gorí zaibo de yíanoré yó Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahimor torfóttun elan goríyoré aiccé. Yián óiye de Malaysia report. ARC News ore soóya, fúnoya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.